Imes PAODAM eng tabiribasingbu Nomaitham Kajalna Kurumjari. Ahanbada Maroiba Pau Pizari. Tarani Pansuba Lok Sabha election da Inner Amasung Outer Manipur Parliamentary Constituency da Mai Paklaba Bimol Akoijam Amadi Alfred Kangam S Atharbu Taramna Okhre. Ising Isauna Printing Press Karagi Lupa Kro Tararo Manjang Manghan Kre Lengakna Compensation Pibinaba Mieng Jingsilakli. Ngasi mafam kayada World Environment Day Tharom Park sana pangthok nakre. Loyana Sri Lanka da ichaw thokduna miyoi kontra lekhidre. Makhatawa pau pizari. Democracy sapal lamdamda hingsagi mafam leite haibadu handak pangthokiba Lok Sabha gi mikhalda mayek sangna takle haina hanagi Chief Minister amadi CLP leader Okram Ibobina phongdokre. Handak pangthokiba 19 suba Lok Sabha mikhalgi inner amadi outer parliamentary constituency da Mai Paklaba India block na puthokpa INC gi candidate Dr. Bimol Akoijam amadi Alfred Kangam S Atharbu Manipur Pradesh Congress Committee na sinduna ngasi Congress Bhavanda harau tayamna opagi tharom pangthokre. Tharom aduda saru yarduna CLP leader Okram Ibobina hai democracy sapal lebak amada Nomai utuk watup amasung pesagi mafam leite haibadu pangthokiba mikhalda INC gi candidate anina chawna mai paklakpa asina mayek singna takle. Candidate ani asina mai paklakpa si lamdamasi gi ching amadi ani gi miyam gi achoba mai pakpani mikhalda selting dena miyam gi mihut khanba ngamle haibagi asingma wahan thok lamdamasi gi miyam na mayek singna hanakti mikhal asida takle. Democracy gi wahan thok lehandaba suknam sasan chathariba BJP lengaki thawangbu pendaba phongdokladuna mai paklaba miyam gi mihut ani asina lamdamasi gi praja miyam na pamliba thabak parliament ta mayek singna thamlakani haibagi thajaba thamki. Tharam aduda Inner Manipur Parliamentary Constituency gi Mai Paklaba Dr. Angomchak Bimol Akoijam na hai handaki mikhal asidi democracy gi asengba wahan thok leiraba miyam gi mikhal amani miyam da thamkiba point 30 chama da chama pangthokpa ngamdrabasu chama da 30 di suksoi sudina thaba oina pangthokpa ngamgani haibagi chapsaba lambi leigani haibagi thajaba thamkibaga loinana matam ikui kuidabagi manungda thabak pakhatpa hauragani phongdoki amadi thabak sing asi pangthok na hotnarbada lamdam asigi miyamna mateng pangbiu loinana miyamna pirakhiba thajaba kaidonungda manghaloi haiki. Lenga komina su hangbang ngam yang pian da yang yawi hangbang thokwa hangi da bo da yawi han da kuna makna ya komina si hai besar gai losalam nam talau jalan gai bot manung yam tui lau kune tu ga thabak thawna na bagi mathang step chana ba yom lang lau sa yam pian na khumiro ko imalai pak na Manipur imana Nakal amada Outer Manipur Parliamentary Constituency da Mai Paklaba Alfred Kangam S Atharna hai mikhal mamangda tongan ba ithil kaya na miyamda chamamna hanba kaya thengnaki adubu achumba sengbadi aduwak matam chuppada chumduna amadi sengduna leigani haibagi achetpa thajaba aduna mangda thamduna lamdam masibu amato oina nungsinana chakhotminaba khotnai ama oinanaba hotnagani haibagi wakhalonda thabok sangsilakibani miyamna pirakiba thajaba aduna mai pakhalakibabu thagapa phongdoki. In all times, a better, a much more united, a much stronger and unbreakable, but a vision that is inclusive of everybody. Thank you all. Ngastige tharam aduda CWC member gai khangam MPCC President Megachandra Deputy CLP leader K Ranjit Congress Party ki Chief Whip TS Lokesor Khangbok SC MLA Okram Surya Kumar former MPCC President MPCC Office Bearer Singh Congress ki Karmi Singh Hanagi Minister M Naresh Singh India Block ki Luchingba Singh su saruk yaki.
Overseas Point Imphal German Application Center Germany ga Kusanaraga Germany da leiba hospital clinic singda nupa amadi nupi nurse singi thabak taunaba khudong chaba piri haina German Application Center Germany gi Managing Director Rakesh Kumar na phongdokre wafam asing ase konung mamang da leiba Overseas Point ki office ta pangthokiba pawgi mifam amada wafam ase phongdok aduna Rakesh Kumar na hai Germany da leiba tongan ba clinic hospital sing masing khangdana leirabasu nursing awapa leibana mathau ningthina pangthopa ngamde tongan Balibak Sing the Chatuna Seminar Kaya Pangtotuna Lakpaki Saru Ama Oina, North East Ladiba, Nupa Amadi Nupi Nursing, ZNM Beer Sing Nursing Loiraba, MSc Nursing Loiraba, Certificate Piraba Sing, Chahi, Nifu Pawi Manung Dalaiba, Experience Lairaba, Nursing Oina, Kudong Chaba Asipiri, Nursing Tamsaluraga, Tabak Tapom Kangdana Labor Sing Oina Su, Tabak Panganawa Pakalakba Kongtangni. Like from Chafam Amadi Satok Sasen Tawada, comfortable Oina Basingani, Amadi, German Gilwan Fawa, Tambibagi Kudong Chaba Piri Haba Wafam Pongdoki. Education Engineering Wing Chief Engineer gi mayumda sakang daba singna bom pokha halamba thodok yaning de haiduna Education Engineering Wing staff singna bawpura da leiba Engineering Wing office ta wakat mifam sathakre ngasi sathaki ba wakat mifam aduga mari nena Education Engineering Wing gi Chief Finance Officer Bajaspati mayum Sanatombi na hai Sawalban Nepram Menjor mamang lekai da leiba Education Engineering Wing gi Chief Engineer Laishram Sarachandra gi yumda tha sege ahum gi nimidang da sakang daba singna bom pokha halamba thodok asi Mamong da condemn tawi Department amagi miyoy shingda aki akang pirakpa asi laibak thibani masina thabak tawang matamda charang na mapohale makata na asiguma thawang asi sithabigano haiki Imphal Mayol gi mafam khara da leiba printing press khara ising saung na maram oina charau na lupa crore tara rom gi manchang mangta ankre lengak na miyeng chakmi duna survey tawduna compensation pibi naba hotna biu haina All Manipur Printing and Technologies Association gi makai dagi phongdorakle ngasi uripo khaidam lekai da leiba All Manipur Printing Technologies Association gi office ta pawgi mifam ama pangthokre maduda association asigi president Yumkhaibam Samarendra na hai handak thokiba ising ichawa duna maram oiraga pauna thangal uripok Kaisamthong Rupmahal Wahengbam lekai Governor Road Sagolban Porompat Dulaland Chungmairong Nagaram na chingba mafam singda leiriba printing press kaya amang ata thokle maduna maram oiraga printing machine kaya isingna thumjin baga loinana sijinaba yadana mangli masina hariba mafam sing asida leiriba printing pressing amang ata thoktuna charawna lupa crore 10 ro mangle amuk hana press machine sing sijinaba yadabagi fibamda leibaga loinana thawak makha chathanaba hotnabada tha kayadi panduna leiragani maram asina khudong chadaba mayoknariba printing press singi mangta khraba sing lengakna survey Wiraga, Angamba Mating Pangnaba Nabiu, Ta Sigi Tang Mapanda, Manipurda, Romanchin Print Tauram Pangtokani, Masida Printing Press, Tauriba Sing Nasaru Yabiu Haiki. District Sports Association DSA Kaksing Sinba Kun Suba KK Trust Memorial Ningsing First Division da Saru Yagadoriba All Kaksing Kuno Sports Association AKSAG Sanaroi Sing da Uniform Entokre Kaksing Kuno Tampak Mayum Lai Lekai da Leiba Dr. S. Chachagi Yum da Pangthopa Tharom Amada AKSAG President TS Angoba Amasung KS Shyamjai President Vice President SA Anina Luchingduna Association Asigi Sanaroi Shingna Sanabada Likadaba Uniform Sing Adu Yantoki Tharom Aduda AKSAG President TS Angobana Sanaroi Shingbu Puning Tawatpa Wafam Kaya Fongdok Aduna Hai Mayok Nagadaba Team Adu Pana Power Team Oirabasu Sanaroi Shingna Discipline Leina Thoidaba Yade Haiba Wakalonda Mayok Yaduna Sanarabadi Soidana Mai Pakwangamgani Lunina Discipline Leina Sanaduna Punshida Hena Mai Pakwangamba Oinaba Hotnagadabane Fongdoki AKSAG General Secretary TS Kiranna Kumjali Singh Aniga Supna Tarutagi Ngasi Paubada Sanaroi Singbu Samgatpada Mateng Pangnakiba Kudingmakpusu Thagapa Fongdoraki World Environment Day Gamari Lenana Central Forest Division Senduna Infal is Manung Channel Laiba Nongran Khemar Reserve Foresta Ngase Uchara Kaya Thakre Nongran Khemar Reserve Forest Singda Achamba Tharom Ama Pangthotuna Forest and Environment Government of Manipur Special Secretary and Conservator of Forest RK Amajit IFS DFO Central Forest Division Ganesh Nagaranjan IFS Balin IFS ACF Central Forest Division MSF Range Forest Officer S. Robertson Singh, K. Raghu, M. Jobit Maitei, Kiranjit Yumnam,
Tripura Toizamba, RP Singh, Inspector 29B and Decoy, Mithungnen Oiduna, Lingan Fianduna Ikakumnam Utlaba Matung, Uchar Tavaki Tarom Adu Pangtoki, Tarom do that Nongren Kunjan Nupanupi Amasung, Career Foundation English Academic, Napet Paligi, Mahiroi Singh, Amadi Kunja Singh Saru Yaki, Ngasiki Tarom Aduda, Mithungnen Oikiba, Forest and Environment, Government of Manipurgi, Special Secretary and Conservator of Forest, RK Amajitna, Malem Ase Noma Nomagi, Saba Hengal Aliba Asti, Tingnaba Uwa Kaya Taduna, Asanga Malem Ama Semgat Naba Unasi, Umang Kansi, Haiba Wafong Kaya Fongdoki. World Environment Day Gamari Linana State Bank of India Gim Eng Makada Rules of Employment Training Institutes RSETI Imphal West na Sinduna Takyal Industrial Estate ta leiba Office ta Uchara Thabagi Tharom ama pangthokre Tharom aduga mari linana RSETI Imphal West ki Director Yumkhaibam Divyan na hai Land Restoration, Desertification and Drought Resilience haiba hiramda ngasi malem gi oina pangthokliba World Environment Day Gamari linana Training Institute asida training tawriba amadi RSETI gi staff singna Uchara sing thabani malemi kaitharakliba mahausagi khal asi kannaba hotnabada miyoi khuding makna Uchara amamamta oirabasu thaduna mahausagi khal sing kannaba hotnaminasi u thari haiduna su ngakpi sembitragadi madugi kanaba adu ningthina phangba ngamloi mahausagi khal kaitharakpa tarabadi thawai panba jiba singda chauna khudong chadaba mayoknarakani amaromda training institute asida khungang kayadagi amadi thabak phangdriba naha kaya lemna sel lodena training tawduna senthok lambi leba miyoi amamam oinaba hotnari tongan tongan ba skill sing training piriba institute asida miyamna training gi damak laklaga khudong chaba asi launaba hotnabiyo haiki World Environment Day Numika Marilena Savio English Higher Secondary School Amadi Maitei Huyen Lalong Sentam Sanglen UFO Thangwaiban Branch Kusam Naraga Thangwaiban Chairau Chingda Uchar Thabagi Tharom Ama Pangthokre Tharom Aduda Savio English Higher Secondary School Gi Managing Director Yumnam Samlan UFO Thangwaiban Branch President K Ravi Chandra UFO Thangwaiban Branch Ki Members Sing Amadi Savio English Higher Secondary School Gi Mahiroi Chama Mukna Saru Yaduna Uchar Bambi Chama Yankairom Thaki Ngasigi Tharom aduda Uchar Pambi Sing Asibu Central Forest Division gi Makaidagi Pangbirakpa sigi damak UFO Thangmaiban branch na thagatpa phongdorakli Lions Club of Kaksing Greater District 322D na sinduna ngasi Kaksing Higher Secondary School da tree plantation on World Environment Day Tharom pangthokre Tharom duda Kaksing Higher Secondary School gi Principal Nomita Naurem President Lions Club Kaksing Greater Amadi Land and Munal Maitai na President Members sing oiki Chahi sigi team Land Restoration, Desertification and Drought Resilience haiba hiram amadi World Environment Day karigi damak pangthok libano haibagi matangda sukaiba wafam sing thamki Tharom gi saru ama oina school complex da Uchar sing thaki Angan Jing Ecopa Kaksing Dasu World Environment Day gi Tharom pangthokre Upal Thaba Amadi World Environment Day pangthokpagi maru ebasing khangminabaga loinana u thasi u hingansi haibagi wakhalonda umang wamang yokhatpada aikhoi khuding makna angamba thodang lominasi haiba wafam sing adamgi secretary oibadana tana management committee Angan Jing Ecopa Kaksing coordinator su oriba Sujit Khetir mayumna phongdoki ngasigi Tharamda Kaira Government Upper Primary School gi mahiroi sing amadi Kha Manipur College Kaksing gi NCC unit gi mahiroi sing su saru yaki Ngasti malam gi mafam sinba thungna pangthoknariba World Environment Day tharong gi saruk ama oina Tayama Charitable Trust ki sponsor makada Kaksing Popular Sporting Club KPSC ne sinduna Kaksing Khunya lekai da leiba club asigi sanglen amadi sanabung gi akoibada Uchar sing thakre Land Restoration, Desertification and Drought Resilience haiba timda Chahi asigi World Environment Day tharong gi international team oriba Land Restoration, Desertification and Drought Resilience da yumfam oiduna pangthokiba ngasigi Uchara thabagi tharom aduda Tayama Charitable Trust ki President Mayang Nambam Yaima LS Tayama Social Worker Yambem Saitya Amadi Mayang Nambam Biramangol Yauna Trust ki members sing amadi Kaksing Popular Sporting Club ki members sing na saru yaduna chaba yaba uhei panba pambi sing yauna makhal kaya gi pambi sing thaki
World Environment Day 2024 gi Thauram Kha Manipur College Kaksingi Aikakna College Asigi Eco Club NSS Unit 1 NSS Unit 2 NCC Amadi Environmental Science Department ga kusamna sinduna College Asigi campus da uchara chama yankai muk thaduna Thauram asi pangthokre Thauram adu College Asigi Senior Most Associate Professor Yengkhom Raju Singna Luchingki Amadi College Asigi Oja Tara mangaromna saru yakhi Kaitharakliba mahausagi saktam asibu kannaba mioiba akoina thabak pakhat haudrabadi handak lamdam asigi miyamna thengnakiba ising ichawgi awaba adugumba chama mayokna rakhigani haina lamyanba enterprises ke proprietor Dr. Elangbam Ami Kumar na phongdokre wapam asi administrative committee hianglam SC amadi lamyanba enterprises anina punna sinduna hianglam SC gi tongan ba gram panchayat taruta World Environment Day ga mari lenana pangthokpa mass tree plantation gi tharom da haikibani tharom aduda Dr. Ami Kumar na makha taraduna wakal taba watpa mioi kayana masagi khudong chaba khara phangnaba hotnabada mahausa lairembina thambiramba akoibagi saktamda numi khudingi saitheng piri maru oina Manipurda tural maru oiriba Jing yauna mafam kayada umang kauthorakpa asina maram oiraga kumgi nong matam chana chudre karigumba nong khara taragana hekta ichau thokpa amadi jingning khaibagi thabak letana thokli maram asina asigumba tamthiraba thawong asi makha tana thoktanaba aikhoi khudimang wakal taduna umang wamang kautokpagi thabak leptuna u thaba amadi u hinganbada mai onsanba mathau tai haiki Land Restoration, Desertification and Drought Resilience haiba chahisagi thimda World Environment Day tharom ngasi District Health Society Kaksing na sinduna Mary Immaculate Catholic School Kaksing da pangthokre tharom duda Dr. Rajan Singh CMO Mission Director District Health Society Kaksing na Chief Guest Reverend FR Jacob Chapau Principal Mary Immaculate Catholic School na President Amadi Dr. P. Robin Singh DNO NPCCS DSS Kaksing amasung O Puspa Devi DPM DSS Kaksing na Guest of Honor oina saru yaki tharomgi Chief Guest oikiba Dr. Rajan na Environment ngak senduna thamnabagi maru ebasingi matangda wa ngangki Dr. P. Robin Guest of Honor na Climate Change amasung upambi thabagi darka oibagi matangda warol sing thamki tharomgi loisilakpada saru yakiba mahiroi sing yauna dignitary sing na school campus da uchar sing thaki Manipur State Bharat Scouts and Guides na sinduna State Training Center Langol Games Village Zone 1 da World Environment Day tharom pangthokre ngasi pangthokiba tharom aduda Sri M Sushil Kumar retired IPS State Chief Commissioner Manipur State Bharat Scouts and Guides Sri Sarangthem Manaubi retired IPS amasung L Prameshwar Singh Vice President Manipur State Branch Bharat Scouts and Guides na Chief Guest of Honor oiki tharomge saru ama oina State Training Center gi campus ta uchar sing thaki Chandel da World Environment Day Tribe Taramathoi gi luching basingda uchara sing en thotuna pangthokre chai ase World Environment Day Land Restoration Stop Desertification and Drought Resilience haiba thim amadi Our Land Our Future haiba slogan aloina Maha Union Higher Secondary School Jafau Chandel da Chandel Naga People's Organization CNPO and Chandel Forest Division ani na punna sinduna pangthokre ngasigi tharoma sigi top topa singthaningai oiba masak amadi CNPO gi makhada leiba tongan ba tribe tarama thugi luchingba singda uchara sing sinaduna makoibu hahonnaba amadi khul singnasu akoibagi saktam kanbada saru yamina se haibagi wasak lowina khiba aduni ngasigi tharomda tinkiba VIP khuding makna akoibagi saktam kanbada khun sing na praja sing na punna masa gi forest sing ngapina ba appeal tawki World Environment Day 2024 lakpaga mari lenana Land Restoration Desertification and Drought Resilience haiba thimga loinana Our Land Our Future haiba slogan da Sangai Trust Foundation Leima Chanu Nawa Tengbang Loop amadi Youth Social Club Kyamgai ga khosamnaduna mahi chaba yaba uchara kaya paktanana thakre Plant a tree for a better future haiba local theme da Imphal East District ki Kyamgai Khoirom Lekai Social
ꯌꯨꯠ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯃꯁꯥꯡꯗ ꯄꯥꯛꯇꯛꯅꯅ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯎꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯁꯉꯥꯏ ꯇ꯭ꯔꯁ ꯐꯥꯎꯟꯗꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯦꯅꯦꯖꯤꯡ ꯇ꯭ꯔꯁꯇꯤ ꯁꯂꯥꯝ ꯄ꯭ꯔꯁꯥꯟꯇꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯏꯁꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯕ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯪꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯏꯪ ꯑꯁꯥꯒꯤ ꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯒ꯭ꯔꯤꯟ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤꯒꯤ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯏꯟꯚꯥꯏꯔꯟꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯕꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯑꯃ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯎ ꯋꯥ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯏꯪ ꯑꯁꯥ ꯈꯜ ꯀꯥꯏꯊꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯤꯂꯤꯌꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯊꯧꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯎ ꯆꯥꯔꯥ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯟꯚꯥꯏꯔꯟꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯜꯗ ꯏꯟꯚꯥꯏꯔꯟꯃꯦꯟ ꯗꯦꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯐꯦꯗꯔꯦꯁꯟ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯦꯟꯠꯁ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯟ ꯔꯤꯁꯇꯣꯔꯦꯁꯟ, ꯗꯤꯁꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯑꯦꯟড ꯗ꯭ꯔꯥꯎꯠ ꯔꯤꯁꯥꯏꯂꯦꯟꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯤꯔꯝꯗ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯊꯥꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯛꯄ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯑꯃ ꯃꯣꯗꯔꯟ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯄꯣꯔꯣꯝꯄꯥꯠꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯛꯄ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ 5thJune ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ 5thJune ꯂꯂꯤꯠꯅ ꯍꯥꯏ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯜꯗ ꯏꯟꯚꯥꯏꯔꯟꯃꯦꯟ ꯗꯦꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯛꯄ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯟ ꯔꯤꯁꯇꯣꯔꯦꯁꯟ, ꯗꯤꯁꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯑꯦꯟড ꯗ꯭ꯔꯥꯎꯠ ꯔꯤꯁꯥꯏꯂꯦꯟꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯛꯄ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯦꯀꯥꯗꯦꯃꯤꯛ ꯀꯦꯔꯤꯌꯔ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯂꯦꯟ ꯔꯤꯁꯇꯣꯔꯦꯁꯟ, ꯗꯤꯁꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯑꯦꯟড ꯗ꯭ꯔꯥꯎꯠ ꯔꯤꯁꯥꯏꯂꯦꯟꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯤꯝꯗ ꯋꯥꯔꯜꯗ ꯏꯟꯚꯥꯏꯔꯟꯃꯦꯟ ꯗꯦ 2024 ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯔꯦꯗ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ (IRCS) ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁ ꯕ꯭ꯔꯥꯟꯆꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯁꯤ ꯎ ꯆꯥꯔ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ IRCS ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯆꯦꯌꯔꯃꯦꯟ ꯗꯥꯛꯇꯔ N. ꯑꯃꯨꯜ ꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ L. ꯀꯨꯜꯕꯤꯔ, ꯖꯣꯏꯟꯠ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ R. K. ꯗꯦꯕꯇꯔꯟꯖꯟ, ꯇ꯭ꯔꯦꯖꯔꯔ T. ꯖꯤꯅꯦꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯊꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯔꯥꯎ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ, ꯄꯣꯄꯨꯂꯔ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯈꯨꯔꯥꯏ, ꯌꯥꯝꯕꯦꯝ PHC, ꯌꯥꯝꯕꯦꯝ ꯒꯔꯜꯁ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜꯗ ꯎꯍꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯔꯨꯝ ꯂꯥꯡꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯎ ꯆꯥꯔ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯈꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯦꯝ ꯒꯔꯜꯁ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯗꯤꯁꯄ꯭ꯂꯦꯁ ꯄꯔꯁꯟꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯎ ꯆꯥꯔ ꯊꯥꯕꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯈꯜ ꯀꯥꯏꯔꯛꯄꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯣꯟ ꯀ꯭ꯂꯥꯏꯃꯦꯠ ꯆꯦꯟꯖ ꯑꯦꯟড ꯍ꯭ꯌꯨꯃꯦꯟ ꯍꯦꯜꯊꯀꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯅꯣꯗꯦꯜ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯋꯥꯏ ꯅꯤꯕꯦꯗꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯨꯝ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯦꯜꯊ ꯃꯤꯁꯟ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯣꯟ ꯀ꯭ꯂꯥꯏꯃꯦꯠ ꯆꯦꯟꯖ ꯑꯦꯟड ꯍ꯭ꯌꯨꯃꯦꯟ ꯍꯦꯜꯊꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ TJ ꯍꯥꯌꯔ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗꯔꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯂꯦꯟ ꯔꯤꯁꯇꯣꯔꯦꯁꯟ, ꯗꯤꯁꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯑꯦꯟড ꯗ꯭ꯔꯥꯎꯠ ꯔꯤꯁꯥꯏꯂꯦꯟꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯤꯔꯝꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯜꯗ ꯏꯟꯚꯥꯏꯔꯟꯃꯦꯟ ꯗꯦꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯒꯔꯜꯁ ꯍꯥꯌꯔ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗꯔꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯜꯊ ꯁꯔꯚꯤꯁꯦꯁ ꯗꯤꯔꯦꯛꯇꯔ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯑꯣ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ, ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯦꯜꯊ ꯃꯤꯁꯟ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯃꯤꯁꯟ ꯗꯤꯔꯦꯛꯇꯔ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯁꯣꯃꯣꯖꯤꯠ ꯅꯤꯉꯣꯝꯕꯝ ꯑꯃꯗꯤ TJ ꯍꯥꯌꯔ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗꯔꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯥꯜ ꯕꯤꯅꯤꯇꯥ ꯏꯂꯥꯡꯕꯝꯅ ꯊꯧꯔꯝꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤꯊꯨꯡꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯅꯣꯗꯦꯜ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯋꯥꯏ ꯅꯤꯕꯦꯗꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯏꯟꯚꯥꯏꯔꯟꯃꯦꯟꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯟꯚꯥꯏꯔꯟꯃꯦꯟꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯍꯟꯕꯅ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯟꯃꯤꯟꯅꯕ ꯆꯪꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩ ꯀꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗ ꯎ ꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯥꯕ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯩꯈꯨ ꯊꯣꯛꯄ ꯏꯟꯖꯤꯟꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯂꯦꯟ ꯔꯤꯁꯇꯣꯔꯦꯁꯟ, ꯗꯤꯁꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯑꯦꯟড ꯗ꯭ꯔꯥꯎꯠ ꯔꯤꯁꯥꯏꯂꯦꯟꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯤꯝꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯜꯗ ꯏꯟꯚꯥꯏꯔꯟꯃꯦꯟ ꯗꯦ 2024 ꯊꯧꯔꯝꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯜꯗ ꯏꯟꯚꯥꯏꯔꯟꯃꯦꯟ ꯗꯦꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯗꯤꯕꯤꯖꯅꯦꯜ ꯐꯣꯔꯦꯁꯠ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝ ꯔꯃꯥꯕꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔ ꯐꯣꯔꯦꯁꯠ ꯗꯤꯕꯤꯖꯟ (BMCS) ꯃꯥꯏꯕꯝ ꯆꯤꯡꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯂꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯝ ꯂꯣꯠꯄ ꯆꯤꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯎ ꯆꯥꯔ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯔꯝꯗꯨꯗ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔ ꯔꯦꯟꯖꯀꯤ ꯔꯦꯟꯖ ꯐꯣꯔꯦꯁꯠ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ M. ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ DFO ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯇꯩ ꯁ꯭ꯇꯥꯐꯁꯤꯡ, ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯊꯧꯃꯤꯁꯤꯡ, BMCS ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯝ ꯂꯣꯠꯄ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯇ꯭ꯔꯥꯎ, ꯂꯩꯍꯥꯎ, ꯊꯩꯕꯣꯡ, ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ, ꯖꯥꯝ, ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯌꯥꯎꯅ ꯎ ꯆꯥꯔ 150 ꯍꯦꯟꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯊꯥꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯥ ꯁꯟꯅ ꯆꯥꯗꯅꯕ ꯉꯥꯛ-ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯁꯝꯕꯜꯁꯨ ꯈꯥꯈꯤ꯫
Chahi khudingi June gi tang mangada malengi mafam kayada pangthoknariba World Environment Day gi palan tharok ngasi Kawsing District ki Yaithibi local da leiba UNLF Pambai gi camp da Organization Secretary UNLF Pambai na su sinduna pangthokre loidina chaba yaba uhai panba u chara listing anirom thajingkre Land Restoration, Desertification and Drought Resilience haiba thim da pangthokiba palan tharom aduda UNLF Pambai Thawal District Secretary Y Liklangamba Maitei UNLF Pambai Brigade 3 ki Commander Major Khanba Koizam Marine Village ki Chairman Necha Universal Mothers Organization UMO Thawal District General Secretary Ima Ongbi Manorama Koizam Village Women Society ki Secretary Bina Maring Athopa Maira Paibi Loop ki Advisor Ima Sabita Langthawal Khunong Maira Paibi ki President Ima Senjam Santi Kaksang Maira Paibi Loop ki Ima Kalpana amasung Mary Yumnamna President Members sing oina saruk yaki Tharom adu pangthokpagi matangda UNLF Thawal District Secretary Y Liklangamba Maitei na phongdokhibada hauzik malemgi oina aying asagi khal kairakpadagi sabagi chang hengalakpa amadi mahausagi phibam kairakpadagi thorokliba khudongthiba kaya asdagi aikhoi puna wakhal taminaduna kanja hongnabagi pandamda kemki akoibada leiba furu khudingmaki miyoising yauna asagi World Environment Day gi palan tharom asi pangthokpani haiki Chairman Pambai na luchingba Manipur kaidanaba ngakliba UNLF ki Tokpasing da leiba MPA Meraga Loinaba Itausing Amadi 80 Unit 61 Wangu Unit 28 Tongzu BBF Wangu Chitaranjan Sanasamna Khosamnana Sinduna World Environment Day Observation 2024 Gamari Lenana Malemgi Hongnakliba Aying Asage Khal Kaidana Thamnabagi Pandamda Kawsing District ki Manung Chanba Wangu Chingda ngasi Ujara kaya thakre U thabaga mari lenana Merana phongdokhibada Uwa haudragadi miyoiba akhoi malem sida nungaina matam sangna hingba yaroi aduna miyoi akhoina isa hingdaba yade khanbagum uwa singsu hawandaba yade khanna u thasi upal singak sensi haiki u thabage tharomduda mera amadi atei rank officer kaya su sarak yaduna hidak oina sijinaba uhai panba matam khudingda mana sangduna leiba urum langba lei satpa makhal kaya gi ujara kya thaki Ngasi mafam kayada Land Restoration, Desertification and Drought Resilience haiba thimda World Environment Day gi thawram pangthoknabagum Jiribam District tasu Indian Red Cross Society IRCS Jiribam District Branch Jiribam Forest Department Youth Red Cross Unit Jury College National Service Scheme Jury College MSF Jiribam PSED Christian Foundation Center for Financial Literacy CFL AFEW Amadi Covenant English School B Hong Bank Borobekara Juribam nasu World Environment Day gi tharom chamna pangthoknaki ngasigi tharom ga mari lenana Indian Red Cross Society IRCS Juribam District Branch ki Secretary L Jamin Kanta Singh na haikibada ngasi ekhoina su World Environment Day gi tharom office asida u thaduna pangthokli U thariba u adu hingnaba hotnaba ngamdrabadi u thabagi artha leite haina phongdoki Christian Foundation Center for Financial Literacy CFL Juribam nasu World Environment Day gi tharom office asida u thaduna pangthoki tharom asida Center Manager Longjam Sadananda Singh PNB Juribam Branch ke Manager Sembamo Ovong DMMU Juribam MSR LM gi District in Charge TS Linon Singh, Jury Development Organization Secretary H. Priyananda Singh Amadi, All Juribam Maira Paibi Village President P.S. Ngambi Dibina Saru Yaki, Juribam Ranch Forest Department Youth Red Cross Unit Jury College National Service Scheme Jury College Amadi MSF Juribam Nasu Jury College Amadi Juribam Higher Secondary School Da Upambi Singh Oza Singh Amadi Mahiroi Singh na Thaki PSED Campus Juribam Dasu Juribam gi Deputy Commissioner Krishna Kumar IS yauna World Environment Day gi tharom pangthoki loinana u chara Singh su thaki tharom asida Juribam Forest Division gi RFO Juribam N Bira Singh PSED gi EE Ajin Thaimai JMC gi EO M Surjit Singh Amadi Keystone Company gi staff Singh su saruk yaki Covenant English School B Home Bank Borobekara Juribam nasu World Environment Day gi tharom chamna pangthoki School gi compound amadi khun singda Mahiroi Singh na ujara Singh thaki Uripok Apunba Loop Amadi Uripok Nupi Apunba Amadi Director of Environment and Climate Change Government of Manipur ga khusam naraga World Environment Day ga mari lenana Uripok gi maru oiba lambi gi median park sanna World Environment Day
Medienda Park Sana U Thabagi Thabak ngasi sethakre U Thabagi Tharom aduga mari lenena Uripo Apunba Luki Vice President K.S. Tarun Kumar na hai malemgi honglokliba aying asagi khal kairakpa paktak ana deforestation tarakpana chingba environment da singnarakpa kayabu kharada oirabasu kandanabagi pandamda Uripo Apunba Lupna U Thabagi Thabak asi World Environment Day ga mari lenena Uripo ki mafam-mafamda Chatuna tha ama chupna U Thabagi Tharom asi ngasidagi hauduna miyamda U amagi mamal asi mipum khudingmakna khangbiduna U wa thaba forest wakhatpa environment kanbada Manipurda laiba miyamna malemgi miyamdagi tadana mangjin thana changsin minarasi haiki Malem Sinba Thungna Pangthokna Bagong World Environment Day Thauram Bisnupur District ke Manung Chana Laiba Tawul Government High School Desu Bisnupur Forest Division Green Brigade Tawul Youth and Eco Club Tawul Punna Khosamana Senduna Tawul da ngasi pangthokre Thauram aduda Divisional Forest Officer Bisnupur Waikom Ramabai Green Brigade Tawul Git Founder E Premzit Tawul Government High School Headmaster in charge K.S. Nistikanta School Pioneer Committee Tawul Government High School General Secretary Loinana Administrative Committee Tawul Gram Panchayat Chairman G.S. Ningthemani na Tharamapu oina saru yaki Tharom aduda school asigi mahairoi singda kari maramgi dama World Environment Day celebrate tawribano haibagi matangda awareness pibaga loinana school campus da uchara kaya su thaki May Tara Mangadagi Kan Naturakiba, known a Ichau Totuna, Sri Lanka, that Yamdra, Mio Contrale Kidre. Yum Humudrama Toy Mang Takre, Aduga Listing, Mapanchahum Rumna, Parcel de Mestoki. Small and medium scale industry singda, Akanbasepu Ama Oiki. District Taradagi, Mi Sikibagi Report Laki. Capital Colombo Yauna, Mafam Kayada, Nong Chubagi Chang, Chahum Henki. Nong lay nushit yauna kana chukiba nong na ichaw thoki upambi maru phuktuna upambi tuki disaster management center na haikibada nong lay nushit makata na laklaba yari Navy amasung Army na rescue work kana changsali miyoi lising mga hena saphagadaba ampham singda puthokre miyoi lising 18 hena khudong chadaba mayonari hari Bharatiya Janata Party BJP na luchingba National Democratic Alliance NDA na Lok Sabha seat Chani Marifutara humdoi fangduna ahum suba tangi government senanaba khudong chaba leire New Delhi da leiba BJP headquarters ta party workers singda wangangaduna Prime Minister Narendra Modi na haikibada ahum lok suba tamda NDA na mai pakpasibu taramna okli harau nungai basu phongdolakli Lising ama chamapan humpuni thoigi matungda tam ani mapung pharduna ahum suba tangi government sengodoriba asi ahanbani handaki mikal asi NDA amasung India block ani gi marakta hidana bagum kanna yengsinakibani India block na state chani kontrani thoi fangki masimakti BJP na khalambagi wangmadani PM Modi amasung NDA da malemgi mafam kayadagi yafa pauzal pinarakli Adum oinamak the Guardian Pausena di Lok Sabha Mikhalgi result asi PM Modi dadi thajadaba achauba chaifu amani bol khomna bagi campaign matam daso BJP gi nervousness ki khudam leiki British Delhi asina opposition bloc na mai pakiba adubusu panki party fund sijinna duna thamkibagi amadi opposition gi luchingbusu jalda thamjinduna leirabasu mai pakpak ngamki hari sanabagi pau District Kang Association Juri Bangna Senduna Juri Bangi Bagrada Laiba Lamnan Community Hall Kangsangda Kasara Asam Kangkut Ani Yauna Punna Tim Tarana Saru Yaduna Sanariba Tarama Toisuba Asangbam Lakiton Debi Memorial Fix Kang Tournament 2024 gi ngasi sanakiba Preliminary Group League ki matchta Mitay ina Thaugan Loop Juri Bamna Soro Ating Youth Club Bibo Panjal Mapan Tarukta Maitiba Piki Hayeng Nungtil Pung Ama Taba Matamda Aroiba Preliminary Group League ki matchta Soro Ating Youth Club Ega Lamnan Evergreen Club Babupura Ega Sanagani Chatliba tha sikitang tara taretagi All Juribang Sports Association asana senduna Juribang Higher Secondary School gi sanabungda team kuni thuina saru yaduna sanariba First Mazarun BB Memorial Senior Futsal Football Tournament 2024 gi ngasi sanakiba ahanba match da UPC na Leisem Club B bu goal taret mangada thoiki anisuba match da Digli NLC na Sinlon A bu penalty shootout da goal
9-3 maithiba piki. Hayeng aroiba pre-quarter final knockout ki ahanba match nungthil pung 3 taba matamda LEC amadi Yawa Club ka sanagani. Anisuba match na LFC ga Chamtila KYC ga sanagani. Aroibada maroiba pau amukana pizari. Taranipan suba Lok Sabha election da inner amasung outer Manipur parliamentary constituency da mai Paklaba bimul akoijam amadi Okhre kangam S atharbu taramna Okhre. Ising isauna printing press kharagi lupa crore tararong mangchang manghankre lengana compensation pibinaba miyeng chingchilakli. Ngasi mafam kaya da World Environment Day tharong paksana pangthoknakre. Lojana Sri Lanka da isau thokduna miyoi kontra lekidre. Matang asida image palong sanok sa election jari miyeng tabiri besingbu amukana kurumjari.